Mà bậc nữ dương chụp khí lòng với mình mến rương sọc hạ bị ba tế rương phá bọt xa bà. Rương bọt xa nóng mình mến chìa phá bọt xa tùm nơ tiết bà cư phá bọt xa bộ rê phá bọt xa ná. Bà bộ rê phá bọt xa đại nhóm nâng lược dốc nhóm lược dốc bí phá bọt xa. Mai dưỡng mà nhóm ổn dây phá bọt xa. ប្រទេសខ្មែរទេណាខ្ញុំនិយាយពីប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរបាទឬក៏ប្រវត្តិប្រជាជាតិខ្មែរតាំងពីប្រាំពាន់ទៅមួយម៉ឺនឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជដែលអសូវមាននរណានិយាយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចូលចិត្តនិយាយតាកន្លែងណាដែលយើងខ្វះចន្លោះហ่าបាទកន្លែងណាគេនិយាយច្រើនហើយខ្ញុំអត់ចូលចិត្តនិយាយតដែលគេទេណាបាទអញ្ចឹងអឺចំណេះដឹងគំនិតខ្ញុំ ដំណឹងដែលខ្ញុំចែកចាយនឹងអាចខុសផ្លាយពីគេខ្លះបាទអាចថាមិនមែនជាចំណេះដឹងថ្មីអីទេគ្រាន់ថាបងប្អូនខ្លះលោកអត់ចូលចិត្តស្រាវជ្រាវឬអត់ចូលចិត្តស្រាវជ្រាវវែងឆ្ងាយបាទចូលចិត្តតែរឿងរឿងថ្មីថ្មីរបៀបជាការប្រវត្តិជាក្រូណូឡូស៊ីណាជាពិសេសអ្នកសាព័ត៌មានគឺបកកាយខាងប្រវត្តិសាស្ត្របែបការប្រវត្តិណាក្រូណូឡូស៊ីបានន័យថា ថ្ងៃនេះមានរឿងអីពីម្សិលមានរឿងអីពីខែមុនមានព្រឹត្តិការណ៍អីគួរកត់សម្គាល់ពីមួយឆ្នាំមុនមានរឿងអីពី5ឆ្នាំមុនដល់ឆ្នាំមុនហ្នឹងគឺយើងកត់ត្រាទុកអាហ្នឹងគេហៅថាកាលប្រវត្តិបាទកាលប្រវត្តិកាលប្រវត្តិហ្នឹងក៏ជាចំណែកមួយនៃប្រវត្តិសាស្ត្រដែរបាទ តែខ្លះគាត់និយាយថាគ្រូពេទ្យមិនក៏ទៅចេះប្រវត្តិសាស្ត្រការនឹងអត់មានពិបាកឆ្លើយទេណាបាទពីព្រោះមានគ្រូពេទ្យជាច្រើនវិជ្ជបណ្ឌិតជាច្រើនដែលគាត់ខ្លាយទៅជាអ្នកប្រវត្តិសាស្ត្រល្បីល្បីលើពិភពលោកណាបាទដោយសារតែគាត់ស្រាវជ្រាវ អំពីជួនកាលតវងក៏អត់ស្រាវជ្រាវប្រវត្តិសាស្ត្រឬក៏ប្រវត្តិប្រជាជាតិណាទេគាត់ស្រាវជ្រាវខាងឱសថបុរាណស្រាវជ្រាវពីរបៀបព្យាបាលជំងឺនៅប្រទេសកម្ពុជាឧទាហរណ៍ណាឬក៏ស្រាវជ្រាវពីរបៀបព្យាបាលជំងឺនៅប្រទេសឥណ្ឌាណាកាលពី3000 ឆ្នាំមុនពីរពាន់ឆ្នាំមុនអញ្ចឹងទៅការស្រាវជ្រាវរបស់គាត់ក៏តាក់ទងទៅនឹងភូមិសាស្ត្រតាក់ទងទៅនឹងសាសនាតាក់ទងទៅនឹងប្រជាពលរដ្ឋក៏ធ្វើឲ្យក្រុមវិជ្ជបណ្ឌិតខ្លះខ្លាយជាអ្នកសរសេររឿងរ៉ាវប្រវត្តិសាស្ត្រដែរបាទអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងចំណេះដឹងវាមិនចាំតែអ្នកមានបញ្ញាបត្រខាងប្រវត្តិសាស្ត្រឬក៏ Professor Agrizi ខាងប្រវត្តិសាស្ត្រទំនើបហ្នឹងក៏ទាមទារការចូលរួមរបស់ពួកវិជ្ជបណ្ឌិតដែរដូចជាការយើងធ្វើកំណាយណាប្រកឃើញអក្រងឆ្អឹងប្រមាណពាន់ឆ្នាំមុនអញ្ចឹងទៅតើគាត់ស្លាប់ដោយសារជំងឺអីក៏ត្រូវគ្រូពេទ្យគាត់មើលសំណក់មេរោគនៅលើឆ្អឹងឬក៏នៅលើសរីរាង្គណាមួយឬនៅលើរបស់ប្រើប្រាស់ដែលនៅក្បែរក្បាយយើងហ្នឹងក៏គ្រូពេទ្យអាចដឹងថាវាមានអាយុប្រមាណដែរហ្នឹងក៏យើងត្រូវការការជួយជ្រោមជ្រែងពីគ្រូពេទ
dương vĩnh bà dương mơ rụng này bà dương mơ rụng này dương khơi kì đã ná kì đã tha ca ca đại phụ ăn đi dương phụ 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 ca phụ a rì dương á a rì dương chẳng thế ná phụ a rì dương vi chôl màu chẳng dây thật liên phiên của ban Việt bầm lá tí bây giờ đầm bon xe nhé châu màu và châu màu ở nơi ở tê ấn địa đó dân cư ấn địa đó ấn địa nhé chẳng ca bì mà bọn pram rồi cho nam môn á ca bì mà bọn pram rồi cho nam môn nâng cư dân cư ấn cho là nà ấn tao bụi vệ mùi đó thông á nhé nhé màu bì đầm bon này nhôm dậy ta a di cơ thà chẳng phụ nương nó bà phụ nương nó
của khăn lơ chân thiệt mà này là khăn lơ chân rồi còn là tâm nóng bật tế chân nóng cứ tháo miễn cho là ná rõ bó ở bật chìa chôn mùi đài kê hai tháo phụ phụ ở a rì giềng ná phụ a rì giềng ná phụ a rì giềng cặp của bà này tạm dần đạch bè bè xong kỳ ná lục tháo phụ a rì giềng nhàng ná việt vơ ăn tàu bà vẻ màu nhé việt vơ ăn tàu bà vẻ màu phí bản địa nhé mà phí bản địa khởi nhé nên ngày bị thử ăn tàu bảo vệ mà phí bản địa đối với nét ca thơ ăn tàu bảo vệ rồi bỏ phụ à riêng nó ngại đài đài sẽ phải khá kỳ thà bây bọn chân nam môn rửa sạc ra phải khá kỳ thà mà bọn pram rồi chân nam chẳng á bần tay nơi khó nông ông vi rộng nâng hói đài phụ à riêng nó vi chọc màu nó vi chọc màu phí phân nông vì phần nông á, vì phần bọn phần nông, đối với phần nông hòa mà lại vì đồng bọn khơi, dường hà Ấn Độ khơi của bọn á thì ngày nâng á, mình bụi Kashmir, bụi ấy nâng bà hỏi vì chôl màu, cái nhớ vì chôl màu, khá vì chôl màu tạm tình lệ Ấn Độ sẵn á, Ấn Độ rài vờ, khá vì chôl màu tạm tình lệ cung kiên dẫn á, vì chôl màu á, chôl màu, được hỏi à rì dẫn immigration mình immigration nè Aryan immigration mà này thế à nâng chia cho là nó profession nè dân hai profession nè bà máu cái thai máu cột cron trip India nè dân hai chung phụ trip má nè dân hai thay chung phụ trip nâng cứ India nè ai bà nhìn thấy nhé chăng phụ ả riêng đại nơi sọc Ấn Địa sọc ngày nâng vì mình mến chi mà chắc tất đây nâng đầm bồ nghe mà vì mình mến chi mà chắc tất đây nâng đầm bồ nghe bà này thá vì chi phụ bà vệ sọn đại vì chi phụ bà vệ sọn dân chân dạy thá chi phụ migration mi chi phụ đại màu bì châm ngàn chẳng ta màu bì sọc Ấn Địa chẳng ọt khâu hề bà chẳng chùm náu trù thả ta mà chắc tập đây từ bốn mà chắc tập đây từ bốn nó chia nè nè bởi bộ ai riêng nó vì mình mệnh chia mà chắc tập đây đợi mà ấy nhé để bộ ai riêng trên score lại ai riêng thọ Bluetooth device is ready to pair ai riêng thọ ai riêng nó cứ miền thông phí sasana với cứ sasana Brahman sasana rồi Hindu nó tập bộ sasana bà bộ nó cứ do sasana pi nó mà họ bản chứng ta mà cha tập đây đau nó ngại mà cha tập đây đau hôm nay trip ăn đi nên chuyện là nà nè tam ca sai chiều rồi bỏ nè ra khang mình nụ xả khang bỏ bỏ xả đây khang mình nụ xả đây cái khơi miên chân chiết đau mà ruột nở chiết trái nở lơ tập đây chùm phù trip nó ngại nở lơ tập đây ăn đi nó ngại chân chiết nó ăn đi cái háu thá bộ trivật nè daravan trivật phụ trivật nè phụ trivật rứ có phụ môn đẹp nâng nè phụ môn đẹp nâng bà phụ môn đẹp nâng cơ trả này chỉ sẽ phụ nơi mà đồng niệm mà đồng đòn từ lễ cung kia hay nâng từ lễ này bị đam chung từ lễ saraswati bên trái à từ lễ sa bạch thầy nâng vì ở lâu vì lễ lục à vì trong khai thì chỉ đầy sạch việc sạch ói nè đời xa nè thà để sợt nóng ở việc sạch thà nóng bị đấm chia tờ lề nó chỉ ai dạ thỏa mùi thông mình tên trong mà mơn cho nam môn cực xa cả đại nóng chỉ ai dạ thỏa rồi bó chân chia đá mùi cho mô tha môn đẹp á dọc ngái dương khơi miên môn đạc nâng đá dương vai tàu mụ đà dân tất dương khơi chân chia mùi đà miên phía vẹt rụp dương hai tàu rụp riêng chứ đó nè rụp riêng qua phẩm bó mục mọt nè sọ cho mô ấy nâng đôi khmai dương hay nâng mòn và bộ môn đẹp nâng chi ẩm bố khmai mòn á chẳng bây đại phụ ai riêng vì châu mà nâng kê mình châu mà sạch tài là ổ tế hơi kê có mình mến châu mà sạch tài ạc rõ đài ná vì châu mà thòm đà thế ná bà nà chẳng bây đại phụ quát châu mà nâng phụ ở chân chiết đại khlăng bạc cài nâng châu mà nâng ná ta cho là nà rộ bò nè dương mơ nè bàn ai riêng migration in the Indus Valley ná bà cũng riêng anh chẳng tờ bà cứ tha về đại bộ nâng về máu về đại bộ Aryang nâng á Aryang Aryan Aryakka ấy dương chế ta hai đó bà rằng hai Ari nâng
bọ chìa bà rám á thanh nộp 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 nóng mà này thì chôn chết đai có bông cua đai chết đăng nè nâng ngày hay bê đai vi chôn màu những vi có miên ca phát tầng kịch cho mùi nâng bụ mật chá sọc đài cái nhé vì miên ca phát tầng kịch kì đai xa ấy đai xa tí mùi chùm nứa xa xa nà bụ nâng dô bà kì màu ná bộ ai để dọn nó cái do bẹt cái đầm bông bông ngọt nó nè bà dương hai thà bẹt prom có bán dương hai thà bẹt ăn có bán dương hai thà ấy có bán đấy còn tại nó ở Europe nó ở Mediterranean là nằm đông Mediterranean nó cái hai bộ cái đại chúng một bẹt cái nó thà zis bà zis hay nó ở Europe bộ ai để riêng nó cái hai bộ ai để riêng nó Jupiter hay nơi Ấn Độ nó cái hai ta Andre ban này ta Pre An nó chỉ mới top rồi bỏ bộ ai để riêng ban này ta mình mới chỉ ti tế nơi ai lơ mê chơi bà mình mới đấy chỉ mình nút chỉ top rồi bỏ bộ ai để riêng đòi xa bộ xa nó nghe về bậc căn thà về chỉ bộ bụi đại miên ca chạy đăng là o chuyên kê rư nạ đại miên ai dạ thoa bông bố nâng kê tăng mê tọa kê chế bà dương hai tha bà ăn bà bà ăn ăn trẻ nà bà hai bà ăn nâng vi miên xam bôl bà vi được nhóm dạy chăng bà ăn miên sấy bà ăn cứ miên thân nô đại dương hai tha ăn thân nô bà bò nâng nà nâng ăn thân nô mà nâng chỉ thân nô rồi bà ăn hai tay bàn chia bà ăn cho thân nô chia à vọt chia xăm bô rồi bà lô bì phố nờ đầm bọn nâng vi trời ca tập liền chẳng kỳ tha bụ bà ăn nâng vi máu bà ăn nâng đầm nàng tắc đầm nàng liền bà ăn nâng nà nâng hình chẳng hãy nhà ăn thân nô nâng cà nà miên ăn thân nô nơi cà lại nà cứ miên liền nơi tà nông nà chẳng bà ăn nâng cứ đầm nàng à tí tếp tắc đại mau pi lơ mệt mình tập tập lê tập sớm một thế nào chạm á bà chẳng á dương thời gió rương đông sần á chẳng ariya tho ariya nương á ariya tho ariya nương nhôm dậy làm với cứ nằm một môn cứ bằng o á phải chia mà pon pram rồi chnam tư bổn mũi rồi chnam môn cứ sạc lại nương cứ lật thị của ban sasana của ban này dừng dây ấy của ban này nè cứ lật thị brahman sasana hỏi của mỗi rồi cho nam môn rư ra lại nâng có các nữ lật thị của phật sasana mùi tiền nè đã ở bậc thiên lật thị nâng cứ chỉ chân chiết ari hiện đã trở câu sắc đặc sắc vùng dừng hai ở bệ sam nặc cổ đom cổ ban này ở tại gì dừng hai mạch cổ ban này phổ bằng miền chung một trào nè mà miền chung một cầm na ớt miền chung một tra đằng miền chung một ấy mình đi xây ấy dừng hai mạch cổ ban này chẳng ai đẹp thọ pi nâng á vi châu màu nó vi châu màu tăng vi môn cứ sạc lại rồi bòn chân nam tới vơ ao chân chiết mà chà sọc nâng bộ môn đẹp nâng bộ tri vật nâng vi rột khá vi nở đá vi mình rột đặc ngọ tê khá cổ prom cho châu nâng kênh chăng tư tật tu cho chấm nét đăng thầm mây à rìa thoa thầm mây dương khơi nha à rìa thoa ăn à rìa thoa à rìa nâng cổ vi là o phô rập phong đai nông ca riêng chom nập cô nông ca cực rộng bật tế bọn tay nẹ khá lá có prom ọt prom rù nâu đá cư vinh xâm phì chanh ná chăm nhung phèo tha chanh tam phở nà ná và hết ấy ban mình nụ nâu nâu nâng mình prom tật tù cho bụ a riêng bởi bụ a riêng nâng vì chỉ bụ mùi đại tha vì rung rương vì thang can vì ấy ná và hết ấy ban chương ọt prom tật tù cho bụ a riêng nâng này chẳng dương chăm dương mưu tật tiết ná và dương mưu tật tiết ta hết ấy bà ta hãy đây bộ a riêng đại vi châu màu bà đại vi châu màu nơ dương hai ta chùm bút viếp rư co bà tê ấn đi bà chạy bọn nâng ná bộ nâng ná bộ đại châu màu chùm bút viếp bìm liền nâng viên hoa mộc nơ phía xa mùi phía xa sang sạc rạc bà bóng ôn chám á bóng nè nà cơ sqo đá ná phía xa sang sạc rạc ná phía xa sang sạc rạch nâng kê hai phía xa ấn đu
Aryan rư Ấn Độ Aryan na Aryan na kì chì phía xa mũi đáy mà dương prà tăng vì môn khử sạc rạch na dương dương nì dùng sang sạc rạch na na nâng hai chám gò prà sang sạc rạch đáy hói Ấn Độ nê dì nâng Ấn Độ nê dì bà chọ bọn mà lê dì nâng đáy vì đám chì nè kô mũi chmô sợi vị cháy nâng gò prà phía xa sang sạc rạch đáy chăng phía xa sang sạc rạch nâng cứ prà sang tha xương sang tham a di phía cẳng bông rồi có a di ở cái này đàn đầy chá ha nhưng pra phía xa sang sạc rật nâng hói phía xa Ấn Độ A Riêng nâng có pra nơi có nông ở rộp đài cái hai ta Ấn Độ ở rộp Ấn Độ ở rộp nâng miền phía xa pra ngon lê nâng chạm nhóm dậy cào ấy bà ok vì nó mà nó phía xa này dậy phía xa xa xế phía xa xa xế nó phía chờ nó phía xa này dậy mà chắc rộp đám kì ai như dậy phía xa cũng nào ít kì ná sang sạc rất chì phía xa diện bà nó mà nó ấy tiện nó mà nó vằn nạ sẵn cùng nó dường hào thả class của ba nó rồi có caste system ọt khói bà vằn nạ sẵn cùng bà bọn vằn nạ này vằn nạ vì sang sạc rất có hai vằn nạ đội dường này bà ở đây hai vằn nạ đội cái này bà và dương hai văn nè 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 văn nè miền bắc mà nơi nông ca cột cong rọt ở bắc bộ à để dương nắng văn nè về miền buồn nè về miền văn nè sát triya dương hai ta sát của ba nè sát của ba nè sát triya văn nè ở priem ba brahmin văn nè priem văn nè vaisa vaisa nắng sâu trẻ mà dương scroll đang ở lưng dậy văn nắng scroll mong ở miền nam mới scroll đây là văn nè sát ban này ta chỉ vẫn nè chấm băng chẳng hết ban đặt mai bị đám chỉ đặt chấm băng riêng hai ta water prince đặt chay verman đặt soria verman đặt entre verman ấy nó cứ sát tài nè chấm băng được ở lúc mình chỉ nè trời chấm băng ngày con tái bắp nực cô bắp nực cô nè bắp nực cô cứ tha cana dương can verman just nè cứ tha đặt từng ở trời chỉ đặt chỉ nè chấm băng chỉ nè cà phê nó co chỉ nè cà phê bị chia rẽ mà vấn nạn priem này cà bớt thời cổ chiêng vấn nạn đại tài không lấy kệ đã vấn nạn tây phi nhom cổ ở miền đời cài vấn nạn ấy đã nè chia vấn nạn đại bằng riêng kệ bằng riêng đại nè bằng riêng cà cướp cướp bằng riêng chấm này bị chia tờ áo vấn nạn đại nè vấn nạn đại nè hơi vấn nạn vay sẹo vài sẹo vài nấng vò so vò nó dương ai đâu chỉ bò bán là bay sa cày mà tới chỉ bầy phụ mặc sẹo sòng á phụ đam phải lại phụ thư sập cam cả cam phụ ấy nấng phụ phải lật nấng cứ phụ phải lật biểu nết chỉ co ấy nẹt rồi si ấy nấng thật nơi vận nạ vài sa mai dương kì chặt tóc nơi đĩa chỉ vận nạ nấng á mình màn vận nạ sát rồi vận nạ priem để cứ trầm tai chỉ vận nạ vài sa nấng hai bạn sụt sâu trẻ nâng dương thà bản nạ dương thà khi nhóm ra của bạn ấy cáp bất này vì mình tên mình chỉ nhận bầm ra thì vì chỉ ăn đi dòng vì chỉ pha mơ nó chỉ sập cam rồi có chỉ cả sĩ cò ấy nè nâng ngày hơi bộ đai mình men à rì riêng nâng chỉ bản nạ cầu nạ cầu bọt chẳng hơi bạn chỉ bộ nâng rột bộ riêng rột nè bộ nâng về rột và bộ nâng về rột bà với rốt tên à bộ đại mình prom nơi cao ông ca chí chọn rộp bò nâng ạ với rốt tên à với rốt dương vì ta tới tam tức bỏ vía nè bà tới tam tức bỏ vía kị ba anh trai bộ đại mình cha sọc nâng bộ khmai mò nâng bộ mừng đẹp nâng với rốt cứ với rốt tức hàng lệch nhưng mà bộ tức hàng lệch nghĩa ta với tờ đỏ nà bộ hàng lệch nâng với rốt tớ chlong có su cầu trá mà đà gà ska ấy nâng bần phán tí ni vì tôi bê gọi nà với rốt chân ạ với rốt tam sổ một chân ạ tớ đó mà đà gà ska tớ đó sọc ế dịp tớ đó ba bì lào nịa rạ tiện chân bàn miên bộ khmai nâng mà đà gà ska bong ôn na từ ban từ lên và tới Madagascar dương khơi nhờ phụ Madagascar nâng viên miên mộc ngọt đôi được mai dương bật cọt này dương sẽ em dương tịch nhá phụ nâng đôi nhá say vậy tới say đôi mình tè nhá
phụ nữ Egypt là có đôi khi mà dương đài phụ nữ có đôi khi mà dương đài hay phụ nữ Iraq sang ngày nâng Iraq tôi đồng mồm nâng có mình mến phụ khơi chứ có chỉ mà dương đài phụ môn đẹp đài những vi rốt rốt tâm tư nâng đôi nhóm thơ chẳng là bóng bóng dô là nâng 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 phụ rốt tâm nâng tâm bồn bồn nè là cháy bồn á bồn mà nây màu khổ mà phụ rốt tâm bồn ơ tâm đó có Sri Lanka nè khi nhé mà đó có Sri Lanka, bộ nước mà đó có Sri Lanka, bộ mà đó Malaysia nhé, bộ Malaysia nó có bộ mai dương chó nó Indonesia nè, bộ Melanesia, Malaysia, bộ Đài Miền Prang, Melanesia, bộ Khmer bộ Đài Miền Cao Sài Cam, Melanesia nâng chờn, bộ Chanh Chiet Melanin chờn, nâng bộ Khmer dương chờn, bộ Áp Ninh ngảnh Khmer được cái bầy dương á, bộ Melanesia nâng có nơi bộ chôm có nâng đấy, bộ có rộp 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 rồi rộp bọn có ha, bọn bọn riêng phùm chia bộ tế Indonesia, Malaysia, bọn bọn nạ đọng là miền có bộ mà nạ, bộ nơi tam có nâng bộ nâng có bà có ấy nâng, hói rồi hô tật đó sọc Chile. Phần tin này ở miền Chile ấy nè, Chile hướng đăng ấy nè, Amrit khẳng tập bồn nè, bộ nâng có chỉ bộ khám ai đài. Plâu tì bì ní chỉ plâu bì ẩn đi tài anh tài rốt kịch bì sật trời. Plâu nâng chỉ plâu sử vật tập hiệp xuyên kì à, lẹ tập nâng á, nhưng kết nâng à, lẹ tập nâng phà bài ọ tê chân chịt khám ai nâng phà cài thơ sùm bâu. Đại khi nhau mì dây tha tăng bì mà bọn pram rồi chân nam rưu gọc bây bọn chân nam môn khu sạc rách, rưu pram bọn chân nam môn khu sạc rách, cứ khám ai chê thơ sùm bâu tập trời ạ. Bà sùm bâu tập trời, bà này tha chá lo mà hà sùm một bàn. Còn ta bì ảnh đìa màu Sri Lanka nâng có mình lông tập trời chả nạ. Hơi nơi khu nông mà hà sùm một ảnh đìa nâng tùm mòa mọt đó là Indonesia, mà đó Malaysia, tới đó Chile, tới đó ấy nâng cư mình ảnh lông tập trời nạ. Chẳng bởi chân chết dương khám ai môn dương ọt mình bạc nhà viên vây mẹn tên thế ọt ai thơ sùm bơ đá tập trời bà nê tập cuộc nha. Bà ta chết sai tập score phùm xa sùm một nha, score rồi đâu chết đà ra xa. Ta dương tơ rốt tơ khai nà, ấy khai nà bạn cho việc bỏ ấy dân nha. Cho sùm một ảnh ứng nhóm nâng nì dây mà đoàn tiết nơi bê kráo đầm bấy. Ôi bọn ôn dương dôl, bà ôi bọn ôn dương bán dôl chỉ nó xong dân nè. Bà dân rụt trời nâng chỉ phá lỡ đại miễn sản phẩm phía mềm. Bụi nà tiết rụt tam phá lỡ nâng khả bì bụi môn đẹp bụi khám ai rụt môn nâng mà bọn pram rối cho nàm nâng khám ai môn rụt khăn á bà nè khá kê bà dấu khám ai nị riêng. Khăn á, càng nâng bộ, à riêng nâng cạp xâm lạp đạch bụi cháu nâ chạm nhóm nâng dây rương nâng tiệt. Bà bà tốp màu bây sát tà vót môn khơ xa cà rạch, bây sát tà vót rồi có bây rơi cho nam môn khơ xa cà rạch. Nhưng đó nè, bộ tầm môn lá, bộ sạch có màu rốt tiệt, bộ à riêng nâ, bộ sạch xó nâng việc cạp xâm lạp khăn á, càng nâng bộ à khá màu, bộ à khăn khá màu nâng dương hai khăn khá màu chẳng đó nè. Bộ à bài khám áo nên đưa nó cứ cho bán cho nhà xó nóng hả. Bộ xó này bà bột kì mì chạm nhóm bà bà nhá. Bà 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 vụt bà chết phát tốt bà. Bà chết phát tốt chân tơ hay bộ khám áo nóng kì ọt sơ miên chùm nè. Đóng á bà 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 lùm bê chân ọt ách tốt bàn bì à. À chùm hẹp bà này bị bong xâm nánh bì lờ tí hình chân bê chạm băng chanh. Bê chạm băng chanh chân tơ bê chọc tàm xa mọt nâng dương hai ưu ta bộ thầm mơ là bộ thầm mô lắc. À khá viên nâu lâu à khá viên nâu Sri Lanka lào dạ bộ nâng bà khá viên tơ chngai chân tơ ná. Chân nhóm chân này dây làng quên bì dùm nói cứ tha bì là ả riêng vi châu nâng khá mai dương rốt môn kì bà khá mai dương á bộ môn đẹp nâng rốt môn kì. Vì mình dạy tới bộ khám ai nâng cư dừng dạy ra khám ai nè. Chia chẳng ọt khóc hết đồn ta. Vậy ra mình chết nơi khi nhộng kì. Mình chết nơi khi rộng kì. Mình chết ta rư bầm ra. Chết ta rốt. Chết ta bạch hăng kì nha. Chẳng dương hãy đăng sai và đa chiết dương. Chiết dương nâng cư mình nghĩ chùm nọt kì. Khá tháng khám ai trôn. Bạn thư ta khi nhộng kì mà nè. Skoa khám ai ở chỗ bạc. Bạn skoa cho ra khám ai bà. Mà ở chế kia hà nà rì tăng bì vót môn khử xa kà rạch nhóm dây nâng nằm bây ơi nè. Nè bật đứt thông nè dù bái cùng bú đà. Mà hà bà nhà nhiên kìm ai dù bì ạ tạ chà rạc bà chân chìa chơi. Dốc lâu tị bầy.
ផ្លូវទី3គឺផ្លូវគោកបាទផ្លូវគោកផ្លូវគោកនេះផ្លូវទី3យើងរត់មកខាងផ្លូវគោកនេះណាហ្នឹងហើយយើងរត់មកយើងរត់មកផ្លូវគោកមកនេះយើងរត់មកអានេះខាងអានេះខាងលិចទៀតណាមកចង់រត់មកអញ្ចឹងទៅយើងមកកើតអានេះខាងលិចខ្ញុំនិយាយហើយខាងបងខ្ញុំនិយាយហើយឥឡូវខ្ញុំនិយាយរត់មកកើតគឺយើងរត់តាមផ្លូវគោកយើងសាសៀតាមឆ្នេរសមុទ្របឹងកាលហ្នឹងបាទបឹងកាលហ្នឹងសង្ហើយបងកាលដែរ ภูมิไทยมาดอลกัมพูชาយើងបច្ចុប្បន្នเนี่ยนี่ฮะกัมพูชาบ่ากัมพูชายังตุกนี่อึ้งจังให้บ้านយើងនៅสอดពួកមុនដាក់នៅតាមឆ្នេរបង្កលហ្នឹងដែរខ្ញុំមកខោខ្ញុំចាញ់ខ្ញុំប្រហោះភាពរូបរៀងវារូបរៀងពួកខ្មែរយើងនៅតាមនឹងរហូតចឹងទៅខ្លះក៏គេកាប់សម្លាប់ទៅធ្លាក់សមុទ្រចឹងទៅខ្លងវាលវលពួកអារ្យយើងវាលវលឆ្លោះគ្នាវាយើងក៏ឡើងគោកវិញទៅណាយើងក៏ឡើងគោកវិញទៅបាទ ហើយយើងនៅតាមដងទលេនានាបាទនៅតាមដងមាត់ទលេនានាមានដូចជាទលេអៃរ៉ាវឌីរបស់ម៉ូននឹងរອບថ្ងៃនឹងទលេរបស់ចៅប្រយ៉ានឹងទលេចៅពញីរបស់សៀមហ្នឹងក៏ទលេខ្មែរដែរដើមហ្នឹងអត់ទាន់មានថៃមកទេថៃវាអត់ទាន់មកទេយើងមកមុនណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានថាយើងនៅតាមឆ្នេរតាមអីហ្នឹង អ្នកខ្លះគេថាពួកភូមិពួកថៃនឹងជាពួកដែលចោះមកពីខ្ពង់រាបទី3នេះពួកម៉ុងហ្គោលដែលចោះមកពីខ្ពង់រាបទី3មកនៅនឹងបើអត់ត្រូវទេបើអត់មានពួកនឹងឯងគឺពួកខ្មែរមកទាំងអស់នៅតាមឆ្នេរហ្នឹងណាបាទពួកនឹងមិនមែនពួកថៃថៃខ្លះវាអត់ដឹងខ្យល់អីទេថៃខ្លះវាមានក្រូម៉ូសូមអឺវាខ្មែរដែរតែវាមិនដឹងជាយ៉ាងម៉េចវាថាវានឹងមកពី ពីពួកម៉ុងហ្គោលីពួកម៉ុងហ្គោលជនជាតិពួកនឹងវាអ្នកប្រាជ្ញវាល្ងងខ្លៅខ្លះអាថៃហ្នឹងណាមិនមែនល្ងងខ្លៅទេវាសាយជ្រៅតែខុសហ្មងវាចង់ថាវាមិនមែនខ្មែរអញ្ចឹងណាពួកហ្នឹងយើងកុំប្រកាន់វាពួកអាវងវែងជាតិអស់ហ្នឹងវាមានដូចជាពួកអាឆាវលីតយងឆៃយុទ្ធ រងថ្ងៃនឹងពួកអាកតិកចរពួកអាស្អីស្អីមកកណោពួកអាខ្មែរស្អប់ខ្ពើមខ្មែរពួកអាខ្មែរវាតង់និយាយអានឹងកុំនិយាយអីនឹងហើយនិយាយវារ៉ាស៊ីគាត់ណាពួកនឹងវាគ្មានបានកាយទេពួកនឹងណាពួកនឹងពួកអាមិនចង់ធ្វើខ្លួនជាខ្មែរបាទខ្មែរដែរតែថាខ្លួននឹងចិនទៅខ្លួននឹង មកគូរពួកហ្នឹងពួកអត់ដឹងខ្យល់មិនដឹងជាដូនតាវាឈឺចាប់មិនវិញទេពួកហ្នឹងបាទពួកដែលថាមិនស្គាល់ខ្លួនឯងគឺមានអំពើងងខ្លៅណាក្រៅពីការមិនស្គាល់ខ្លួនឯងហ្នឹងប្រពុតក៏លោកមានប្រទេសការអញ្ចឹងណាហាំស្គាល់ជាតិកំណើតហ្នឹងវាសបោអាពួកម្ដុំហ្នឹងពួកម្ដុំហ្នឹងអាពួកវិញជាតិណាវិញជាតិអញ្ចឹងជនជាតិខ្មែរ មកថ្ងៃបានមកដល់ដែនដីសប្ងាយហ្នឹងណាអានេះចូលដែនដីសប្ងាយណាគឺថាមិនមែនមកពាន់500ឆ្នាំមុនឬសក្ការ៉ៃទេតាមដែលខ្ញុំសិក្សាគឺ600000ឆ្នាំមកលោកថាច់វ៉ាន់ក៏គាត់ទៅសេអញ្ចឹងដែរលោកបណ្ឌិតឆាត្រាព្រេមរដីក្នុងសភៅគាត់ទៅសេខ្មែរមុនឬក៏កុកឡុកក៏គាត់ទៅសេមាននាមណាងល្អដែរតែនេះពួករ៉ុបទេពួកក្មេងៗញៀននៅរ៉ុបវាធ្វើណាអញ្ចឹងការពួកដែលមកហ្នឹងគឺគេបាន ពួកមកខាងកើតហ្នឹងគឺគេមកបាននៅតាមឆ្នេរសមុទ្របង្កលនៅតាមឆ្នេរកោះជ្វានឹងកោះជ្វាម្ដុំប៉តានីម្ដុំអីហ្នឹងគឺថានៅតាមឆ្នេរសមុទ្រក្នុងលហូតហើយយើងនៅសល់ប្រាសាទសិលាចារឹកកំណាយអីឃើញអារ្យធម៌ខ្មែររបស់ហើយវៀងលហូតឆ្លងអាច្រកមាលកានេះបានចូលមកនៅដែនកូសាំងស៊ីននេះយើងហៅកម្ពុជាក្រមហ្នឹងគឺខ្មែរចាប់ដើម មានអារ្យធម៌ខ្ពស់នៅនឹងអะไรអូកែវកន្លែងហ្នឹងចាប់ដល់សតវត្សទី1យើងចាប់ដើមមានប្រវត្តិសាស្ត្រដែលយើងយល់ថាជាបុរេប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់យើងមែនទេបុរេប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរមែនសតវត្សទី1គឺ10000ឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជបាទហឹមហើយគេអាចដឹងយ៉ាងម៉េចទៀតផ្លូវទី3ហ្នឹងគេអាចដឹងម៉េចទៀតគេអាចដឹងថាក្រៅពីកំណាយគេអាចដឹងថាហេតុអីបានពួកនឹងជាពួកខ្មែរ ក្រៅពីកំណាយក្រៅពីស្លាកស្នាមក្រៅពី
ปอลบอลปอลปราปราคือពួកមេត្តាធិបតេយ្យពួកនៅតាមនឹងច្រើនអ្នកគោរពម្ដាយណាដែលខ្ញុំបញ្ចូលតាខ្មែរជាណាណាពួកមេត្តានិយមម៉ែនិយមហ្មងហ្នឹងហើយវាមានធម្មតាវានៅក្នុងលទ្ធិពីដើមវាមានពុទ្ធនិយមវាមានព្រហ្មនិយមមេត្តានិយមខ្មែរនិយមតែខ្មែរយើងក៏វត្តចោលអាខ្មែរនិយមអាមេត្តានិយមហ្នឹងហើយយើងតែចាប់យកព្រហ្មនិយមពុទ្ធនិយមយើងយកមកប៉ុនឆ្នាំហ្នឹង វាបានរីកចម្រើនខ្លះវាហិនហោចខ្លះដែរណាអញ្ចឹងខ្មែរយើងគោរពមេណាយកស្ដេចជាស្រីគោរពម្ដាយហ្នឹងអឺតាំងពីនៅទឹកដីហ្នឹងតាំងពីនៅទឹកដីឥណ្ឌាហ្នឹងបាទតាំងពីនៅតាំងពីមកគេហ្នឹងមកគេឆ្លៀនពៀនហ្នឹងខ្លះក៏នៅហ្នឹងដែរមិនមកអស់ទេអស់មកនៅហ្នឹងទៅគឺយើងគោរព មេត្តានិយមហ្នឹងគេហៅមេត្តានិយមមេត្តាធិបតីក៏បានដែរអត់អីទេម៉ែប៉ុន្តែបើមេត្តានិយមត្រូវជាងខ្ញុំហ្នឹងរហូតដល់សតវត្សទី5ឬក៏សតវត្សទី5ឯងសតវត្សទី2កណ្ដាលសតវត្សទី1ឬក៏គ្រិស្តសករាជទី50អញ្ចឹងណាបានយើងចាប់ដើមពួកហ្នឹងតាមមកទៀតតាមមកហ្នឹងហើយប្របាទហ៊ុនទៀនហ្នឹងណាហ៊ុនទៀនហ្នឹងលោកតាមមកទៀតពួកអីលោកចង់គ្រប់គ្រងទាំងអស់ណាពួកអារ្យាងវាចង់គ្រប់គ្រង ខ្ញុំមករូបដែលខ្ញុំខាត់ថើឲ្យនោះណាហ្នឹងហើយខ្ញុំខាត់ថើឲ្យនោះគឺថាពួកហ្នឹងតាមប្របាទហ៊ុនទៀនហ្នឹងគាត់លើកទ័ពមកច្បាំងទៀតមកច្បាំងនឹងស្ដេចខ្មែរយើងពលានសោមារឺក៏លាវជីហ្នឹងចិនហៅលាវជីហ្នឹងបាទចិនហៅត្រូវលាវជីហ្នឹងមកពីយាយលាវយាយហ្នឹងកំមុំបាទនេះអត់តាន់មានប្តីតាន់មានប្តីបានមកយកតាហ៊ុនទៀនហ្នឹងអញ្ចឹងបានន័យថាស្ដេចខ្មែរហ្នឹងសោយរៀបតាំងពីកំមុំខ្មែងណាបាទស្ដេចខ្
hong mì hong ai nâng sạch ấy nhắn đó nà nâng tam nhóm sạc xa nị rốt ra sạc mai chạm nhóm bởi dối là bị con hôn con hình nâng tiệt cứ tha niên cầm mông nâng niên cầm mông dây liều nâng cứ nâu nam hà sập này cứ sạc rác bà này thạp bẹc đá thạch vật tìm mũi nâng dương miên sạch chế sạch này lao tế tai ạ cổ sò nè dương ạ cổ sò của bán cổ sò của bán nè sạch ta dương kết đi bạc nhóm nhóm nạ ạ cổ sò hay bà bát hôn tiên nâng mê tọp rồi bà bố á rì riêng mà nhạc nâng bài sò ta nâng xa nà nơi gầm lò tiền bán lược tọp màu lược xùm phở máu miền bùi miền thân hút bánh xùm lạp tế hiến nè bánh xùm lạp tế hiến bà niêng lưu dì nâng ạ bà niêng sạch và dương nâng là hốt đó ព្រះម្ចាស់សត្រីទី1បោះខ្មែរយើងហ្នឹងមិនមែនទី1ទេគឺចោះចាញ់ហើយព្រមរៀបអភិសេកបាទព្រមរៀបអភិសេកជាមួយនឹងស្ដេចហ៊ុនទៀនកៅដិននឹងតមួយទេណាបានយើងបង្កើតជារាជវង្សថ្មីដែលជាបិតាធិបតីបាទបិតាធិបតីហើយព្រះអង្គលោកល្អដែរណាព្រះបាទហ៊ុនទៀនណាលោកយកព្រហ្មញ្ញសាសនាលើកយើងយកព្រហ្មញ្ញសាសនាមកផ្សព្វផ្សាយណាមកផ្សព្វផ្សាយយកគម្ពីរវេទមក ផ្សព្វផ្សាយនៅទឹកដីខ្មែរយើងនឹងទឹកដីថ្មីរបស់យើងនឹងទឹកដីខ្មែរយើងនឹងហើយក៏យើងឃើញចាប់ផ្ដើមពិសាទវត្តទី2ទី3នឹងចាប់ផ្ដើមមានអារ្យធម៌អង្គយើងនឹងអារ្យនស៊ីវិលីសេសន៍នឹងខ្លាំងរីចម្រើនខ្លាំងណាស់ណានៅស្រុកយើងនឹងដែលយើងដឹងដោយសារកំណត់ហេតុរបស់អ្នកប្រហាចិនកងតាយបាទវត្តទី3គាត់សរសេរថា ສົບយើងនឹងយើងចេះដោះថ្មីហើយបាទយើងចេះធ្វើចេះដោះថ្មីតាមដោះថ្មីយើងមានកណ្ដាស់មានអីណាណាក៏ចេនឡានឹងបាទក៏ចេនឡានឹងបាទអញ្ចឹងបានថានឹងហ្នឹងណាបុរេប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរឃើញអីខ្លីទេខ្លីហើយស្រួលយល់ណាស់ហើយខ្ញុំនិយាយរឿងប្រវត្តិសាស្ត្រខ្ញុំសង់ថាមិនបាច់មើលសភៅរួចផែទេចាំរੂមហ្មងខ្ញុំចាំរੂដោយសារទីមួយខ្ញុំមានគ្រូបង្រៀនណា បាទខ្ញុំមានគ្រូបង្រៀនណាខ្ញុំមានគ្រូសម្រាប់បង្រៀនខ្ញុំខ្ញុំថកអាប់ខ្ញុំពីក្រោយអង្គត្រែនពីក្រោយពីព្រោះការមុនខ្ញុំធ្វើនយោបាយបាទខ្ញុំនិយាយត្រង់ថានយោបាយគឺត្រូវរៀនអញ្ចឹងណាបាទឥឡូវខ្ញុំចប់ធ្វើនយោបាយទៅខ្ញុំនៅសល់តែចំណេះកបិកបុកកបៈកបុកចំណេះអន់អន់អញ្ចឹងណាចំណេះយើងវាតូចទៀតណាស់បាទបាទតូចទៀតណាស់ហើយខ្ញុំ
mình ai bấm play con lục sa sa cha bọc nhom nát cứ lục sa sa cha chun móng bà lục sa sa cha chun móng nó có chuyện nè về chia sa xong thì phải đôi khi nhom nai đôi bộ mì nhom nai nó có chuyện nè prai ru chia pi sa la rong eco lắm cứ là sa la bọc hụt bị chạy bị chia prang năng đại cọt bạn phòng riêng nhom pi bộ rây bộ vật sắc mai pi ariya thọ độ bỏ bộ mì đi ta ra nế pi ariya thọ độ bỏ bộ europe á năng ai hay pi thật cài bị phục lộp bà chú mùi dân kìm bị phục lộp đại chìa bản nạc đối khả lăng đái sang ngày nâng bị đá mà hàm này bị phục lộp cư cực rộng đại bộ A riêng bộ ảnh đi dân á bị dân dây đó bị môn bộ rôm á môn bộ rôm mang á nâng ai bộ A riêng bị cực rộng bị phục lộp bà chú bón ở tế bà bà chú bón bị phục lộp trời cực rộng đại bộ mà hà sẽ thay em rạch bà đập bay cửa xa bà nhưng mà xa xa xe nông à khao chá cứ thà văn nạ tiếng đọc bây rõ bò ảm rệt bà mà hà sẽ thay tôi trở rạch cục bàn sau trở rạch cục bàn đấy bà rõ bò ảm rệt nâng viên miên đọc bây cửa xa thì nhiên thập ở đây ảm rệt khoản ta chỉ bộ văn nạ tiếp bê bà lộ thì nhiên thập ở đây nâng cái miên ảm nai không hỏi xa ấy tế bà văn nạ quát phải gì văn nạ tì đọc bây đọc bôn đọc ràm ạch đọc bùn mùi bà cứ thơ tờ tám côn dô bái đại bộ mà hà sẽ thay ảm rệt đọc bây cửa xa nâng chọn bạn hay bởi đa khó kết bán chào để chọn cái này đi nhưng mà dân khi ông nâng thì giấy bên nơi cao vậy ta vì phụ lộn nâng vì mình phụ anh văn nạ cực rộng vì lỡ rương này dụ bài nhưng mà chọn ai khám ai dương chú lộn về rương dụ bài khăn bệ tế áo ý có sang chiệt vệnh bản chẳng dương giấy bê văn nạ nơi khăn ông sẵn cùng ảnh đìa nè khởi nhé ảnh đìa cùng ảnh đìa cái chai chìa buôn văn nạ anh dân nha dân khởi nhé tới tam ở anatomy tới tam cai vị thị vị chia rồi bọc mình nụ nè nụ dưỡng giang mạch mình nụ dưỡng cứ tha chai chai chỉ có bá đòn khuôn nâng à vẹt dạ vẹt nhé có bá đòn khuôn bà đòn khuôn nâng à vẹt dạ vẹt à vẹt dạ vẹt bà này thà đại trướng nè đại trướng nó rư có bá đòn khuôn à vẹt dạ vẹt lớ à vẹt dạ vẹt cầu hay có bá cho nâng đòn khuôn đòi xa cò nhé cò chẳng ca cực rong đọc bó phụ priêm rư phụ vết rư có sạch phụ tập câu vẹt rà măn nhớ nha dưỡng hà phụ vẹt rà măn nhớ nha sạch thạch đạnh cô nhớ nha nâng ai nạ khá chú lô mùi khu nhóm chó nha thạch đạnh cô sạch đặc lăng ở miền khám ai nhớ nha ca bật cắt cắt khám ai bóng phá ồn mặt đai khám ai tì sạch sạch khám ai dưỡng nha mặt đai chì khám ai tì bình niên liêu duy nâng khám ai tì còn thà ở bốc a bọc dương dò bộ a rì diễn á chẳng bụi khám ai chì bụi mùi cú bông cú bố đai ná bụi mùi cú bông cú bố đai bà này thà chì bụi mùn đá cắt cho mùi nâng a rì diễn a rì diễn bọc khám ai xóm cho mùi nâng a rì diễn thó a rì diễn dương hai hình đia của hai tơ tại nhóm mình cho chất hai hình đia thì bộ hình đia thằng ngay với chân chạm chở nó rạp chở này nhưng nó chẳng nhóm hai bộ a rì diễn việc tịp bệnh thọt ná bộ phép vì chân dây ấy tịp bệnh mà nhắn dương mơ là nè dương mơ là system bảo vệ nè system cực rộng rộp rộp bộ bộ nâng mình khóc bí bộ ẩm rích căng rõ ngài vậy bà bản thân nhóm mặt trong giấy bộ ẩm rích căng bộ ấy cần là nhóm giấy tớ miên nè cho chương nhóm bà và nạ các bộ chương kê các bà nè kết nè bộ đo chồng nè nè sinh khờ nô vơ nè bà này ta nè bà chẳng á chương giấy ở trong tớ thà nè chế đông nè bà nè kẹt tệ bẩn đất nè cứ bộ priêm khi cơ rô bộ priêm nà bà bộ priêm nâng kê tốc chì kru kê mình sâu ao thơ bộ lạc cam ấy tê ná bộ nâng ná bộ nâng bộ nâng bộ kru bẹt kru ấy nâng á đội nhóm mình nhắn ná bị làm à bộ mò bộ kru bẹt bộ bình đất xa xa cha bộ vi sva co ấy nâng kê hào bộ priêm bộ brahmin ná brahmin rư brahma ọt khó thế rư có priêm mạ priêm mẹ ấy có bán này phía xa chế đàn dây tư dân dây mấy cậu ọt khó đá còn lại đăng là bộ nâng chì bộ nạ prác priêm bấy đôi chì khu khá ba đâm bấy kết kết xa xê cầm phì bà cầm phì chẳng ca cổ rong rốt tầng ọt chế thơ tam nâng khơ nhì sạch cả đói nâng ngài sát cả đói bà chì chôn cả đói nhóm phẩm đo cả đói cứ thua ấy tờ tam priêm cầm phì cầm pi nâng cái hai thà rót thà thò mình nồi bà tới tám thò mía thập bát tài bà tới tám thò mía thập bát tài đại bộ priem nâng bằng cả tụ tía ho thà bộ priem cái thà ô đại đại nâng dương priem đôi chi áp dạ như vậy lớn đại dương đang thuê nhưng nè chỉ nè
chỉ nè ấy chỉ nè chấm băng chỉ nè giật chỉ nè cà pê chỉ nè cướp krong chỉ nè phô mô pho chỉ nè để xa tóc anh chăng á thì nó ngay vậy tới chỉ nè cướp krong rót mỏng chăng tới ba vậy chăng có bán này nè cứ phụ năng ấy miền tua nè tí cướp krong ấy miền sòn để sập sừng cúng tụt tơ năng ca chuyên biên bỏ bỏ được tế đặng nón ca nghe chi bà lai thơ bà xa thơ ấy chăng tơ ná bê rô bê tập chùm nôn cho chúc nôn phơ nâng cứ bụng sát nâng bà ông mà chá dương ngài bụng bà ông chá nâng bà ông chá sát tra bà ông chá sát trây nâng ấy chì nẹ nò mộc bà tọp mau bụi xa nâng cứ chì bụng rôk à ha bụng rôk à ha bụng ấy nâng cứ thà bụng thơ hát tạc cam bụng thơ ca nghe sẽ tạc cách ấy chăng chăm đoàn khuôn dưỡng nè bà đôi chì cập bè hát chân dình chăm cập bè hát chân chăm riêng ca hình ảnh ná nâng hát chì vần nạ rô bó bụ nâng bụ prey nè vài xạ nâng hát bà tọp mà bụ sô trẻ nâng cứ bụ nhóm trường dưỡng dưỡng ná dình chăng đa tơ ná mô ná dưỡng phở trường bà bụ nâng chì bụ thả nạ khảo m chân dưỡng cực dưỡng cực thà vần nạ ảnh đi vì miền buồn nâng ná vần nạ ảnh đi vì miền buồn mà đo lỡ mát mát vẫn thi lục đội bầm bắp vẫn nãy coi ai cái gì chứ nè bà nên đi nước vận tải viên nào tai sầm máu vẫn nãy nơi con ông sân cầu mình đi đôi chia sân cầu mà bị càng nhàng cùng bị càng đoan ngày nhàng nè bà chẳng nhưng vô lái nên là à dạ thọ à riêng bà à riêng đại bị châu móc lục lối bờ tây dương bà lục lối bờ tây dương bà mà bóng phố ổn miên trong ngọt ấy thế vì bố về xuống xuống bếch ná nâng ngay về xuống xuống bếch bế ta mình cậu mà rạch hàn ấy có ác dô rương nắng ta rương chăng chăng rương khắp bệ cậu bố á nè ná cậu chết đá bố đất thông thông nóng kì chết tăng ngon nóng còn nè nhóm giấy đầm bấy ở dưỡng đăng bông sao vật đa chít dương ná dương mau bì ná dương mau dạng mất ná nâng ngay hơi bì phù mà bôn phèm hồi sân nam môn rưu mà bôn sân nam môn tập đây dương lịch lông ấy bà lịch lông nơi chìa đây tập này lào với ná dương ạ toàn sầm ngụt bà nê dương chả thả nơi tam chương phnom á nơi tam phnom để dịp phnom đỏ rơi phnom cập vang phnom mà chùm nuôn nơi kháng cam chìa cao nâng bà chỉ khảo nâng bà cứ dương thơ công nai tới dương khơi miên ở sò khá nè dương khơi miên sò là nam bà bọt ra xa nâng dương mai dương bài kia nha khăn á bà bài kia nha khăn á dương bà nà dương trời kết hà nữ tế chỗ bên dương nâng sát tài nẹ đà miên chiêm cho chú mũi nâng dương đại tê bà là cổ cặp mong gồ tới là cổ cắt khăn chân tới là cổ cắt bộ Ả Rập nâng mò rò xì nâng mà lê chân tới cả bất dương khóc nha tai sát nà đi bà nơi chú bốn này cũng miễn khám ai khá đại nè nhưng tớ ghi hư khuyên khám ai giải em tụ tụ nhớ nhưng tớ có chú bốn này bà tại bởi chân ở tên á bông bổn chân này kì miễn bộ vọt kì mau bìa Frick xên tiệt bà bộ Frick mau nâng nâng tớ cả mau tớ bốn khám ai lỡ chân xò xò hay bà ơi xa cắt ta tức đầy nó kì tha tức đầy cầm nót phía vẹ rụng phía vẹ rụng nó ê ta phì dịch đó phía vẹ rụng phía nó ê ta phì dịch đó bà chẳng nhung chết đăng tích tụt bà nâng nhung chung bà nâng sân chẳng nông ọc ca bọn chung bọn sàn mê tức chẳng á tức nâng chì ả rẻ thoa mai mùi thống á bà hình dây tớ bà chì bà rọt đà rùm nơi tam đoàn tà lê mê công nâng cứ tha tất tu là dạ thọ tập naga civilization tổng o rồi có dạ thọ niệm nâng tăng vị dương nơi nè nơi ấy tân lê sa vật thầy sarasati chạm này cái đó nhóm nâng dạy pí và bà thọ niệm rồi có naga civilization để tạ tông cho mùi Egypt nâng có khám ai dương nơi nâng đá để tạ tông tân nâng là tân lê sa vật thầy tân lê mê cung nâng thầy hãy tới bàn dương nông nế cổ rục tập dương cửa rụp bọn chùm bọn chẳng chùm nè đằng nhóm tàu tiếp cập bọc là ạch là áo ạch miến tứ và cuộc bà chén cho mũi ở lộp bệnh đất thông thông nà tế nhóm thì giấy cơ rõn tại ở bàn dô
bản tịnh tôi tài bản non dân sống bất sật tập bò cháy ông ai bị chia bỏ rọt dân chụp nâng bất tập bò tiếng buôn bà cứ ảnh dụ văn nạ sọc khả bà lạ hai bóng bà ôn dương đài chìa Christian rư có chìa cử sạ bò rì sát nâng sống bà chìa mạch chá trông bà bà tiên bò ai chụp tài nâng sạch đầy sọc ọc có hồi dân nạch mà sống ọc con mà